Haleluya, haleluya. Ri a livhuwa Mudzimu o ri swikisaho kha tshifhinga tsha ipfi ḽawe. Haleluya. Ri tshi livhuwa dzinyimbo na zwoṱhe zwo fhiraho, nga maanḓesa ri khou livhuwa mvuselelo ngafha. Haleluya. Ye vhathu vha ḓidina vha gonya dzithavha na matombo, ee, vha tshi khou tou tevhela fhedzi mvuselelo. Haleluya. Phisalema 119 verse 18, kha ri ambe roṱhe. Madzanga a re kha milayo yau. Amen. Haleluya. A nyelelwa a i netisi. Ee, ndi ngazwo tshi tou pfi ndi nyelelwa. Mbonyolole maṱo ndi vhone madzanga a re kha milayo yau. Muṅwe na muṅwe o dzula kha rabele yeneyo thabelo ya uri mbonyolole maṱo ndi vhone madzanga a re kha milayo yao. Ndi songo tou pfa vho vhaṅwe hu tshi pfi vho wanaho mishumo ndi vhangana, vho hangwelwaho zwivhi ndi vhangana, wa bva iwe u songo wana tshithu, ngeno mvuselelo yo tevhelela iwe. Haleluya. Phisalema 119 verse 9 to 12 ndi une tshumelo yashu ya vha hone. Phisalema 119 verse 9. Na mutuka nga tonda ngani nayo dzawe, nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe, u songo nditsha nda laṱa ye wa laya. Mbiluni yanga ndi dzula ndo vhulunga zwe wa amba, ndi itela uri ndi si u ṱalutshele. Murendwa ndi iwe Yehova, mpfunze fhungo ḽau. Amen. A ri khou pfa maipfi avhuḓi a no khou ambiwa nga munna no pfi Davida. U khou vhudzisa mbudziso a dovha a ṋea phindulo uri na mutuka a nga tonda ngani nayo dzawe, nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Haleluya. Ngauri u khou vhudzisa a na phindulo, ngauri Davida u ya zwi ḓivha zwa uri vhukati ha vhatuka vhanzhi hu na mbudziso heyi ya uri na muthu a nga tonda ngani nayo dzawe. Ndi ngazwo vhathu vha tshi zama mizamo ya uri vha tonde dzinayo dzavho, mara a si yone heyo mizamo ine ya ḓo tonda nayo dzavho. Haleluya. A si tshelede ine ya nga tonda nayo dzashu. A ri nga vha na tshelede yoṱhe ya shango, mara nayo dzashu dzi songo tondwa. A si vhanna vhane vha nga tonda nayo dzashu, a si vhafumakadzi vhane vha nga tonda nayo dzashu, a si tshini na tshini tshi re hafha shangoni. Tshithu tshine Mudzimu a khou ṱoḓa ndi tshithihi fhedzi, ndi u tevhedza fhungo ḽawe. Haleluya. Uri arali wa nga tevhedza zwine Mudzimu a khou laya ṋamusi, u ḓo vha wa mashudu u tshi bva, u ḓo vha wa mashudu u tshi dzhena. A huna miṅwe mizamo ine ra nga takadza Mudzimu ngayo. Ndi ngazwo riṋe no tshina ri sa tshini, ngauri u tshina zwi nga si takadze Mudzimu. A huna mushumo une vhone vha nga u ita nga zwanḓa zwine zwa nga swikisa phanḓa Mudzimu arali fhungo ḽa Mudzimu vha sa ḽi tevhedzi. Zwi fhiriswa nga musi vho tou dzula. Ri nga fhaṱa magereke a vha mahulu nga maanḓa, vha ḓivha ra tonda vhafunzi thi dzi kerekeni vha ita ngo ralo, vhakegulu vha bvisa ya mundende yoṱhe i tshi ambadza i tshi ita zwoṱhe, mufunzi a vha nṱha nṱha, mara arali sa khou tevhedza fhungo ḽa Mudzimu, zwoṱhe ndi maandana. Tshine tsha khou ṱoḓea ndi uri u tevhedze fhungo ḽa Mudzimu na musi woṱhe, na musi hu si na ivangeli kha shango ḽine wa vha khaḽo. Na musi u hanefha nṱha ha dzithavha tshidzivhe, u tevhedze fhungo ḽa Mudzimu. Wo dzula u woṱhe, u songo tevhedza fhungo ḽa vhathu, ngauri ḽa vhathu ḽi nga u xedza. Haleluya. Na muthu ka nga tonda ngani ṋayo dzawe. Haleluya. Ndi zwinzhi zwino takadza vhaswa. Ndi zwinzhi miḓifho ndi minzhi re afha nnḓa shangoni. Mara iwe muṋe u to ḓivhudza. Vhathu vha vhuswa ndi u ḓiṅala. Sa ṅwana nyana wa Jafete a tshi ri ndi thome ndi yo lilela vhuswanga o vha o to ḓiṅala. Vhuswa ndi u ḓiṅala ngauri miḓifho i nga thomi ya tsimiwa nga Mudzimu uri iwe u kone u tevhedza fhungo ḽa Mudzimu. I ḓo vha i hone na tshikoloni, i ḓo vha i hone na mishumoni, u ḓo vha i hone na shango ḽine wa dzula khaḽo. Bola a dzi nga thomi dza fa iwe wa dzula afha mbiluni. A u nga thomi ya pfi bola i tsheo iwe wa kona u rembuluwa. U rembuluwa vhaṅwe vho ṋamela ṱiraka vha tshi khou tsa hanefha vha khou imbelela. Mara iwe wa ṅala u tshi khou itela u tonda ṋayo dzau. Haleluya. Na muthu ka nga tonda ngani ṋayo dzawe nga u wa tevhedza zwine fhungo ḽa Mudzimu ḽa amba. Haleluya. Fhungo ḽa Mudzimu ḽo leluwa. A si maths o no pfi u ṱoḓa uri iwe u tshi ḓivha nga maanḓa. A zwi ṱoḓi calculation hezwi. Iwe u nga zwi konḓisa nga uri wa fara zwivhi. Wa vhuya wa fara zwivhi na phaṱhutshedzo ino khou ambiwa u nga ḓo i vhona. U ḓo ri havhaḽa vhathu vha zwifha nga maanḓa. Laṱa zwoṱhe ṅwananga u ḓe kha Mudzimu wo ralo uri Mudzimu wanga ndzhie ndo rali. U vhone phaṱhutshedzo ya Mudzimu i tshi u tevhela. U ṅale zwoṱhe zwa shango, u ṅale vhasidzana, u ṅale vhatukana, u ṅale mahalwa, u ṅale mafola na dzimbanzhe uri ndi khou ṱoḓa u tevhela hoyu munna hoyu. Ndi thome ndi vhone zwine avha vhathu vha khou amba. Ndi vhone uri arali nda nga tevhedza zwine fhungo ḽa Mudzimu ḽa amba, u ḓo ṅaledza uyu Mudzimu na uri a nga nditsha ndo tou ralo na. Vha mu pfa Davida o vha na vhuṱanzi naye Mudzimu uri avha nṋe ndi ḓi dzula ndi na iwe, wo fara tshanḓa tshanga tsha uḽa, u khou ndededza nga mano au ane wa a ḓivha. Iwe u khou dededzwa nga nnyi? Vhaswa vha ano maḓuvha vha dededzwa nga dzi trend. Yeneyi Facebook ino khou ambiwa, iwe u dededzwa nga dzi trend dzine dza khou itea. Ano maḓuvha ono vha na trend yo shandukisa muvhala. Vhana a vha tsha funa vhurema havho, vha vho ṱoḓa u tswuka. U ḓo ḓiwana wo no wela nga ngomu. Ḓiḓivhe mani, u ḓiṱanganedze zwine wa vha zwone. Vhana vhaswa vha vhona unga lufu ndi tshithu tsho tamba. Khou vhona iṅwe vidio ya muṅwe ṅwana a khou ṱoḓa u ḓiposa yunivesithi afha. Lufu a si tshithu tsho tamba. Wo pfa mvuselelo heyi. Wo pfa zwine zwa nga tonda ṋayo dzau. Mutukana a nga si tonde ṋayo dzau ma. Musidzana a nga si tonde ṋayo dzau. Tshine tsha nga tonda ṋayo dzau ndi ipfi ḽa Mudzimu. Arali wa nga ḽi tevhedza wa ḓivhudza uri ndi khou ṱoḓa u tshilela Mudzimu. Haleluya. Vhaṅwe vha tshinyambani mulovha vho imba luṅwe luimbo lu no imbiwa nga vhaswa uri muya wanga takusa maṱo u vhone zwi re ṱaḓulu muya wanga takusa maṱo u vhone zwi re ṱa iwe vhona vhakhethwa vha murena vho swikaho paradiso. Wa ḓo u tshi khou imbelele dzinyimbo wo dzula ḓakani ḽa tshidzivhe, u ḓo pfa matombo a tshi dzinginyea a tshi khou pfa u tshi khou vhidzelela dza ṱaḓulu, ngauri muya wau u ḓo vha u songo ṱulutshelwa vhasidzana, muya wau u ḓo vha u songo ṱulutshelwa vhatukana, u ḓo vha wo no ṱulutshelwa zwi re phanḓa. Vha ḓivha tshithu tshe tsha nkhaula mbilu ndi tshi ḓa hafha tshidzivhe ḓuvha ḽo tou thoma. Nda wana vhaṅwe mukegulu muhulu nga maanḓa vha sa koni u tshimbila zwavhuḓi, vha tshi khou tou tshimbila nga thonga. Nda vha wana fhasi hangei tomboni, zwi nga tshi vha dzhiela more than 30 minutes u bva afho u ya hayani hangei. Vhakegulu vha mbudza vha ri havha mukegulu kana mini kana mini nga Sondaha vha ḓo vha vha hone. Vha ḓuvha zwa nṱhavha mbilu uri vhakegulu vho wana tshiṅwe tshithu mani. Vhaṅwe vhakegulu vho dzula vho ḓigeḓa mahayani vha khou daha zwinefu, mara vhakegulu vha vho vhona tshiṅwe tshithu. Ndi khou tou livhuwa uri vhana vhavho vho tevhela na muḓulu wavho u hone. Arali na nga xela hezwiḽa zwa mukegulu vha vha tshi dedengela vha tshi ḓa zwi ḓo ni sengisa nga ḽiṅwe ḓuvha. A si tshiḓele vhaḽa mukegulu. Vhaṅwe vhakegulu vho dzula mahayani hafha. Hu na tshithu tshe tsha dzhena mbiluni tsha dzula tsha ri nangwe milenzhe i si tsha kona takuwa uye uyo rabela. Vhulunga ipfi ḽa Mudzimu u dzule naḽo. U ṱulutshelwe muḓi u re phanḓa, ngauri hafha shangoni ḽi vho petwa shangweni, a ḽi tsha tenda u fara na vhakhethwa. Hu pfi ndi pfura maṱhupho, a ḽi tsha tenda u vhulunga vhakhethwa, ngauri tshivhi tsho no rumbuwa mponze. Songo dzula u khou lavhelela uri ndi ḓo tou vha na mutshato mungafhani. Lilela vhuswa hau, u lilele vhutshilo hau kha Mudzimu. Na mutuka a nga tonda ngani ṋayo dzawe? Nga u a tevhedza. Vha ḓivha ipfi ḽa Mudzimu ndi mafha une wa khou sumbedza uri u tshi tevhedza ipfi ḽa Mudzimu u tshimbila nga heyi nḓila. Songo tenda u tshimbila nga dza vhaṅwe. A hu na role model evangelini. Role model ndi ipfi ḽa Mudzimu. Songo ri ndi ḓo tevhedza nṋe muramba ngori ndi mutshumeli. Hai, tevhedza zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa khou amba zwone. Mudzimu u ḓo mu pfa a tshi amba. U ya ambaho Mudzimu wa evangeli. A nga amba na iwe na musi u ṅwana mani. Vha ḓivha unga vha na tshirunzi hafha tshidzimu. U ṅwana vha u pfesesa khwine ngani ngauri wo hwala vhumudzimu. Haleluya. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. U songo nnditsha nda laṱa ye wa laya. Davida o ri ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. Iwe Mudzimu u khou mu ṱoḓa nga mbilu yau yoṱhe. Ngauri vha ḓivha Mudzimu ri nga si mu fhure. Vhaswa Mudzimu ni nga si mu fhure. Ni tshi sala ni tshi takuwa hafha ni vha ni tshi zwi ḓivha uri zwivhi ndo laṱa kana ndi na zwona. A zwi khou vhuya zwa ṱoḓa uri ri thome ri bve mvuseleloni. Wo dzula hanefho, u ṱala tshivhi tshau wo dzula hanefho. Wa tshi hana wo dzula hanefho. U tshi ḓa afho u khou tou ḓo livhuwa. U ite miano na Mudzimu uri nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. U songo nditsha nda laṱa ye wa laya. Ndi musi a tshi vho luvhelana na Mudzimu uri u songo nditsha nda laṱa heyi nḓila heyi. Ngauri a si nḓila ya vhanzhi, ndi nḓila ya vhathu vhaṱuku. A si vhanzhi vhane vha i nanga. Vhaṅwe vha ri isedza vha ri hei i tonga i a konḓa hei, hei i tonga i ṱoḓa marokho malapfu. A i khou ṱoḓa rokho ndapfu, a i khou ṱoḓa badzhi, i khou ṱoḓa mbilu. Arali mbilu ya nga wanala kha heyi nḓila, i shandukisa tshiṅwe na tshiṅwe. Iwe muṋe u ḓo tou zwi pfa zwa uri ha kapedzani hezwo a zwi tsha tenda. Wa ambara zwo fanelaho ngauri mbilu yo no lugiswa. A zwi practisiwi hezwi, a zwi dzheniwi, zwi tou dzhena. Zwa u dzhena zwi ita mushumo. U ḓo ṱoḓa Mudzimu nga mbilu yau yoṱhe, wa tshimbila u tshi lila na bada yoṱhe. Na iwe wa mangala uri na u khou itea mini na. Wo no vha na tshiṅwe tshiṱuvho, wo no vha na ḽiṅwe sakha ḽa u ṱulutshelwa Mudzimu, Mudzimu a tshilaho. U si tshe na sakha ḽa halwa, u si tshe na sakha ḽa mbanzhe, u si tshe na sakha ḽa fola, u si tshe na sakha ḽa u ḓihudza. Wo no vha na sakha ḽa u ṱoḓa Mudzimu, Mudzimu a tshilaho. Ni a ḓivha arali vhaswa Arali na nga konḓelela na ḽi wana heḽi sakha, heyi vangeli i nga gidima shango ḽoṱhe. I nga si ime ivangeli. Mara arali na nga ya zwivhini, a ni nga ḓo vha na vhumatshelo. Ngauri ndi a ni vhudza, a huna vhutshilo hangei nnḓa. A huna vhuṅwe vhutshilo hune ha nga fanyiswa na hovhu vhu re hafha evangelini. Vhewe ni nga ni khou ndi sa zwi vhoni ngauri khamusi ni khou tshila nga ngomu boḓeloni. Mara ngei nnḓa ho vhifha. Songo ṱoḓa u yo thetshela zwi re nnḓa. Ro ri khou gonya, ri khou gonya na mukegulu vha khou ri vhudza vhuṱanzi. Vha ri ra ri tshi ṱhavhekanywa mivhili yoṱhe. Vha ri na afho tshidzivhe ra ri tshi swika ri tshi ṱhavhiwa mivhili yoṱhe ri tshi khou ṱoḓa u tondwa ṋayo dzashu. Vha sa ḓivhi vhakegulu uri na mutuka nga tondwa ngani ṋayo dzawe na nga u wa tevhedza zwine fhungo ḽa Mudzimu ḽa amba. A zwi ṱoḓi u ṱhavhekanyiwa, a zwi ṱoḓi mapfura, a zwi ṱoḓi ludede. Na musi mme avho o ambadza ludede, ṋamusi ya u bvula uri ndi khou tevhela hoyu Jesu. A ri tshili nga ludede, ri tshile nga dzina ḽa Jesu. Ndi ḽone ḽe ra ṋewa. Tshe wa ambara ludede ho no luga mini? Wo no wana mushumo une wa khou ṱoḓa? Mashudu ane wa khou a ṱoḓa wo no a wana? Zwino edzisa tshiṅwe tshithu mani. Tshintsha gere u vhone zwori zwa Jesu zwi ḓo u itela mini. Haleluya. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. U songo nditsha nda laṱa ye wa laya. Thabelo ya mukhethwa uri u songo nditsha nda laṱa ye wa laya. Musi lwendo lu tshi gonya dzithavha, u songo ndaṱa hanefho kha dzithavha, ntike u yo swika ndi tshi yo swika nṱha, u fana na Jesu a tshi gonya Golgotha. Upfi o konḓelela, o hwala danda, a gonya thavha ya Golgotha u yo swika tshi yo swika a yo vuledza lwendo lwawe, ngauri a zwi fheleli hafha, hu na hune zwa khou yo fhelela hone. Vhathu vha tshidzivheni na mashudu, ngauri uri mvuselo i vhe nga u rali zwi a konḓa. Mara arali yo ḓela vheiwe itai tshiṅwe tshithu mani. U ḓi vhudza uri ndi khou ṱoḓa u shanduka, u sa khou itela muṅwe muthu, u tshi khou itela muya wau, ngauri muya wau a u nga ḓo dzhena bogisini, muya wau a u ngo ṅwaliswa tshibugu musanda, a hu na phoḽisi ya muya wau. Arali vha sa ilela muya wavho, muya wavho u ḓo fa miyanga. Hezwi zwo ya mavhiḓani ndi tshipiḓanyana, mara zwo u fa tshoṱhe ndi zwone zwine zwa ḓo vha vhulaya tshoṱhe. Muya wavho a u na phoḽisi. Vha songo tshilela muṅwe muthu, kha vha tshilele vhone vhaṋe. Nangwe muthu a tshila a si na phoḽisi shangoni, vha kuvhanganya mashaka vha ita mbulungo ya fhelela, mara zwa muya wavho a vha nga ḓo vha kuvhanganela. Nangwe vhafunzi vha ima vha amba zwivhuya zwoṱhe zwe vha ita, nangwe arali vha tshi tou bvisa tshelede yavho muholo wavho woṱhe vha fha vhathu na zwisiwana, mara arali vha songo hangwelwa zwivhi vha khou heleni. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ralo musi wa mashudu ndi uyo wa hangwelwa zwivhi, we vhutshinyi hawe ha fukedzwa. Vhathu vha ḓo mangala nga maanḓa vha tshi vhona vhafunzi vha dzikereke vha heleni. Vhathu vha ḓo mangala nga maanḓa. Ni nga pfa unga ri ri a vhenga dzikereke. Ri khou ṱoḓa ngoho vhathu vha Mudzimu. Hezwi u tshi vhona vhafunzi vha khou funza vha tshi ita zwo tamba, zwi a vhavha mbiluni uri mimuya ya vhathu i khou fhelela fhasi mani. Tshe ra imisa zwanḓa ndi lini? Ho no shanduka zwifhio? Vha ri thabelo ya muita zwivhi a khou rabela vhone uri kha vha imise zwanḓa vha ṱanganedze Murena, ene muṋe a si naye. Vha khou ṱanganedza zwifhio zwine mufunzi a nazwo? Fanela u ṱanganedza tshithu tshine wa vha natsho mani, tshine wa vha na vhuṱanzi natsho. Ndi ngazwo no tshishono tshi amba u sa tshishono tshi amba. Vhaingameli vha ri muthu arali a dzhena nḓuni ṱhukhu vha mu vhidzelela u ḓo fhumula, ngauri hune a vha hone a si avhuḓi. Mara o no bvela nga nnḓa u ya ima a ri vha khou ri mini, ngauri hune a vha hone ho no vha havhuḓi. Muthu wa zwivhini ha ambi tshivhi tshine a vha khatsho, mara o no bva nga nnḓa u ya kona u amba uri mabutsu e vha ambara ro bva khao mani. Ndi ngazwo vhaswa vha tshi amba vha na confidence uri mabutsu e na ambara vho bva khao, ro bva khao u dzhola, a huna tshiṅwe tshithu mani. Ni tshi fhedza muḓifho hone ni khou pfa mare na fhirela kha muṅwe. Zwino u ḓitambudzela mini ṅwana miyanga? Tonda ṋayo dzau ngano matsheloni uri ndi khou ṱoḓa u tonda ṋayo dzanga nga u tevhedza zwine fhungo ḽa Mudzimu ḽa amba zwone. Vha ḓivha Mudzimu a shuma mbilu, muthu u ya shanduka. U nga shanduka ṅwananga, u ṅwana u muṱuku, mara u nga shanduka ha vhonala ḓembe shangoni ḽe wa dzula khaḽo. Uri nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe, songo nditsha nda laṱa ye wa laya. Ngauri hezwi maṱo o no sedza thungo, nḓila i a xela. Uri Dafita o dzula a songo ya nndwani, a vhona mufumakadzi wa Uria, maṱo a ḓala nyemulo, a tshinya hanefhaḽa. Wa vhuya wa bvisa maṱo au kha tshifhambano, zwo fhela. Songo tenda u pfukwa na nga mvuselo na nthihi. Songo tenda u pfukwa na nga tshithu na tshithihi tsha Mudzimu. Nga maanḓa u kha ḓivha maswa, u kha ḓivha na maanḓa. Lwela nga nḓila dzoṱhe zwa uri ho Mudzimu ndi ḓo mu tevhela hoṱhe hune a ya hone. Ndi ngazwo vhafunziwa vhawe vha vha tshi vho tou penga, vha tshi vho tou rwiwa na nga matombo, vha vha tshi vho zwi pfesesa khwine ngori vho mu tevhela Jesu, vha mu vhona zwa uri ho muno ya tevhelea, vho no ḓadzwa nga malofha, vho no ḓala mbiluni, vhaṱhannga vho no ṱulutshelwa lufu. Wa lu ṱulutshelwa lufu ṅwananga, u tshi zwi pfesesa uri nga ngei seli hu na muḓi une u vho penya, hu na vhakhethwa vho imaho nga ngei seli vhane vha vho huwelela uri he vho kutama vha ḓo swika lini na, he vhakhethwa vha ḓo swika lini na. Hu na vha no khou ri vhidza vha ri nga ngei seli mukegulu vha tshisikhawe mvuselo yo ḓa khe tshidzivhe. Shango eli ḽi ḓo tshila. Mukegulu vhaḽa vha tsa matombo aya vhafunzi, na musi hu na mvula, na musi ḓuvha ḽi khou fhisa. Nṋe ndo tshalendzwa nga vhaḽa mukegulu, ndi tshi swika ndi vhona mukegulu u ḓivha bivhili yoṱhe mani, nda ri ndi nga si fhirwe nga mukegulu ni. Iwe u khou ḓivha dzinyimbo dzoṱhe dza makhadzi, u ḓivha vhuḓabaḓaba hoṱhe, mara ipfi ḽa Mudzimu a u ḽi ḓivhi. U ḓo ḓitika nga mini? U ḓo ima nga mini? A thi ro mupfa Jesu Sunday school zwa uri o ḓifhindulela nga ipfi. O vha a murwa wa Mudzimu mani. Sathane o vha a tshi nga mu fhedza hafhaḽa thavhani. Nahone o vha a khou bva fasting, mara ḓifhindulela nga ipfi. Iwe ipfi a u na ndavha naḽo. Zwine wa vha na ndavha nazwo ndi zwiṱori. U dzula u khou vhona mimuvi, u dzula u khou vhona vhuḓabaḓaba, u dzula u khou vhona vhasidzana vha songo ambara, na iwe vho wa musidzana u tshi rumela mutukana u songo ambara. Ndi u ḓibvula ḓo vhona vho ḓinyadzisa. Ṅwana miyanga, vhulunga vhutshilo hau mani, vhulunga vhuswa hau, u imele vhuswa hau, u male mufumakadzi wavhuḓi, u male munna wavhuḓi ane a ḓo kona u imela ndavha yawe. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe, u songo nditsha nda laṱa ye walaya. Mbiluni yanga ndi dzula ndo vhulunga zwe wa amba, ndi itela uri ndi si u ṱanutshele. Arali Mudzimu a tshi ri zwivhini a u iwi, Davida uri mbiluni yanga ndi dzula ndo vhulunga zwe wa amba, ndi tshi itela uri ndi songo u ṱanutshela. Wa vhuya wa laṱa ipfi ḽa Mudzimu, zwo fhela. Nga ngei nṋe ndi soga vhananga, tenda u ḓivhuyedza kha Mudzimu. Ho vha u fanela kha heyi mvuselelo hu si na muswa a no ṱuwa a songo angulwa zwivhi. Uri iwe u khou amba uri u funa musidzana u fhira hele, u funa hele u fhira musidzana hone, u tou funesa hele nga maanḓa. A thi ri Yohane a tshi amba uri ndo vhona vhafu vhahulwane na vhaṱuku, na vhaṱuku vha khou ṱuwa musi lufu a lu tshena upfi ndi ḓo thoma nda lwala nda vhidza vhafunzi vha mvulela vese. U ṱuwa wo ima, wo ṋamela goloi u tshi ri ndi khou ya hune nda khou ya hone, wa ṱuwa zwezwo. Lufu a lu tshena skisi mani, lwo no tou tevhulelwa shangoni, na kha mvalo dza vhanna lwo no bvisiwa. Vhanna vha ri mufumakadzi u fa lini nda dzhia muṅwe, mufumakadzi a ri munna u fa lini nda wana muṅwe, ngauri o no dzhena tshikalemi afha. Iwe u kha ḓi ilela zwa vhuhadzi. Ṱoḓa tshilidzi tsha Mudzimu, u kha ḓivha muswa. Dafita o vha a tshi zwi pfesesa uri muswa u kha ḓivha na maanḓa, a nga i ṱoḓa heyi nḓila a i wana. Wa i wana u songo i litshedza, nangwe vhaṅwe vha nga i litshedza, iwe u songo litsha. Mbiluni yau u dzule wo vhulunga ipfi ḽa Mudzimu, u tshi itela uri u songo ṱanutshela Mudzimu. Mbiluni yanga ndi dzula ndo vhulunga zwe wa amba, ndi itela uri ndi si u ṱanutshele. Phisalema 37 verse 31. Psalm 37 verse 31. Verse 31. Muvhulalela muvhu verse 31. Mulayo wa Mudzimu u mbiluni yawe, mulenzhe wawe a u pambuwi. Mulayo wa Mudzimu u mbiluni yawe. U dzula o vhulunga mulayo wa Mudzimu mbiluni yawe. Ngauri ivangeli, mulayo wa ivangeli a si wo tou vhudzwa. A ri ngo tou vhudzwa upfi fhano hu ḓo ambarwa ndorokho ndapfu. Mulayo u dzula u mbiluni. Mbiluni zwi a ṱanziela. Pfi Muya Mukhethwa ene muṋe ya ṱanziela zwa uri ri vhana vha Mudzimu. Tshiṅwe na tshiṅwe Mudzimu u tou vhudza. Ngauri mulayo wa Mudzimu u dzula u mbiluni. Mulenzhe wawe a u pambuwi. Arali wa nga vhulunga ipfi ḽa Mudzimu, mulenzhe wawe a u nga pambuwi ṅwananga. Mara arali wa nga ḽi laṱa, u ḓo ḓi sola. U ḓo ḓi sola nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha. Wo no lala sibadela, vho mu wana musidzana wavhuḓi, mathina u khou lwala, wa onyana, a ṱavhanya u onyana iwe ngori wa dzhiela zwithu fhasi. Na Mudzimu o no u furalela. Mara Mudzimu tsho ri fha tshantsi mani. Shangoni ho no ṱuwa vhathu vhanzhi vhe vha si wane tshantsi tsha u pfa ipfi ḽa Mudzimu. Mudzimu o fha tshantsi mukomana wanga tsha uri u rembuluwe. Songo zwi nyadza. Vhaṅwe ni ḓo sengiswa nga dzi ṋama dzi no khou ḽiwa. Ḓo sengiswa nga tshiṅwe na tshiṅwe tshe tsha vha tshi hone tshe tsha ṋea vhuṱanzi. Arali ḓuvha ḽo kona u sarenda tshifhambanoni, na ṅwedzi wa sarenda, na shango ḽoṱhe ḽa sarenda, hezwi zwithu zwoṱhe zwa shango zwi ḓo ṱanziela hezwi. Zwi ḓo vha zwi hone nga judgment day. Zwi amba zwa uri o vha o dzula kha nṋe. Hu tshidulo tshi khou ṱanziela uri iwe wa u hone mani. Wa ya wa phakha futhi. Wa dovha wa vhuya wa ḓa wa dzula. Mvuselo ya vhuya ya fhela. Iwe u kha ḓi humbula mufarekano wau. U kha ḓi humbula muthu wau. U kha ḓi humbula zwivhi zwau. Uri no ndi tshi bva afha ndi ḓo tou ita so nda ita so. Lufu lu tsini tsini ṅwananga. Hu na no ḓo ṱuwa namba 1 afha. Songo ḓifhura ngauri ndi a ṱalukanya. Songo ḓifhura ngauri ndi kha ḓi vha na maanḓa. Vha ḓivha muthu ya ḓifhura. Na vha re sibadela zwino. Songo dzula tshi ri a matshelo ndi ḓo ya hayani. Matshelo ndi ḓo fhola. Nda ya hayani nda vhona vhananga. Lufu lu afha tsini tsini tsini. Vha ḓivha Sathane o ya fhura mani. Upfi o ḓela zwezwo. U tswa na u shidzha na u vhulaya. O ḓela u tswela vhumatshelo. A tshi fhedza hanefho a u shidzha a fhedza u vhulaya. Wa fela zwivhini ṅwananga. Mara u na malofha o shuluwaho thandani ya tshifhambano. Hu tshi khou itelwa uri iwe u sa ḓikundele. Hu tshi khou itelwa uri iwe u sa practice. Zwi tou bva mbiluni. U zwi tshile zwi tshi bva mbiluni. Fhere kha Kristo ndi tshivhumbya tshiswa. Zwilala zwo fhela. Mara vhone a vhathu vha tshivhumbya tshiswa musi. Zwilala zwi kha ḓi vha hone, zwi kha ḓi vha sala na murahu. Kerekeni vho fara dzibugu, kerekeni vha sekretari vha ya ṱhonifhiwa kerekeni yavho, mara Mudzimu a vha ṱhonifhi. Vha ya imba na nyimbo dza Mudzimu, mara Mudzimu a dzi thetshelesi ngauri vho fara zwa Sathane. Mbiluni yanga ndi dzula ndo ndo vhulunga zwe wa amba, ndi itela uri ndi si u ṱanutshele. Murendwa ndi iwe Yehova, mpfunze fhungo ḽau. Haleluya. Vhaswa ndi ngano matsheloni na vheini vhathu vhahulwane ane wa nga ḓivhudza uri Mudzimu wanga ndi ṋekedzela vhutshilo hanga kha iwe. Ngelekanyo dzau a si dzo mbaisa. Ngelekanyo dza Mudzimu a si dzo ri vhaisa. Ndi dzo uri ri vhe na vhumatshelo na fulufhelo. Vha ḓivha arali a u tshi pfi Mudzimu a nga ri vulela ra vhona. Sa houḽa munna we a ḓo amba musi muḓi wa Samaria wo govheliwa. Ara Mudzimu a nga tou vula mabuli afha nṱha ṱaḓulu, hezwo zwi nga si konadzee. Zwi pfala zwi tshi nga ri tshi khou tshumelwa zwiho. Mara Mudzimu u ḓo ita nḓila yawe ṅwananga. Nangwe tshikolo u songo dzhena. Mara Mudzimu u ḓo ita nḓila yawe. Nangwe tshikoloni u sa pfesesi, a u khou pfesesa ngauri u tshi bebwa u katwa nga zwithu mani. Mara mukatululi u hone nga ano matsheloni. U hone ane a ḓo vula mabuli a ṱaḓulu, ha shuluwa phaṱhutshedzo muṱani wau, ya tou tevhukana na vhathu vha mangala uri ho itea mini na. Konoyo ṅwana wa vho Mugede u bvelela hani? U bvelela ngauri u na Mudzimu. Mara u ḓo tambula u tshi ya arali u si na Mudzimu. U tambula na tshelede u nayo. Nṋe arali mufumakadzi wa dokotela o tenda u fhurwa nga tshigevhenga o ya vhudokotela ni 7 years. Arali a u tshi pfi ndi zwa vhuṱali, vhaṱali vho tea vha songo vha sa izwi vhini. Mara mufumakadzi a fhurwa nga mutukananyana wa tshigevhenga na musi u khou ḽa u dzhena. Nangwe wa bvelela ṅwananga, wa gidima nga goloi dzavhuḓi, u si na Mudzimu buse mani, a u tshithu. U ḓo fa u vhavha. Sathane tshi ḓo u kunga nyana, tsha ri tou sendela hafha nyana, a u nga ḓo ya kule. Wa sendela, tsha ri ḓai futhi. Wa sendela, wa zwi ḓivha uri afho na dindi. Iwe uri u khou ḓiphina nga maanḓa. Tsha ri no no muṱhannga u funi ita u ḓiposa. U fe khathihi zwi fhele. O ḓela u tswa no shidzha no vhulaya. Khou shumela muthu ane a u mu ḓivhi. Khou pfa unga ndi dzi pleasure dza shango. A si zwa vhuṱali hezwi. Vhana vha ya zwikoloni vha funzea vha vha madokotela, mara vha fa vha ya heleni. Mara iwe na tshilidzi mani tsha u tou ri ivangeli i bve i ḓe fhano dzithavhani kha nḓila i sa tshimbilei. Ho tou tevhelelwa muya wau fhedzi, ho tou tevhelelwa muya wau fhedzi mukomana wanga, uri u rembuluwe, uri u wane vhutshilo vhu sa fheli. Khamusi arali lufu lwo no vha tsini u nga vha wa mashudu mani, wa ṱuwa zwavhuḓi. Khamusi mulilo wa wo no u lindela wo no vhaswa heleni, mara Mudzimu a vhea road block sa zwe ra zwi pfa, a ri no tsinga muya wau. Iwe u kha ḓi humbula uri vhafunzi vhanga ndi vha funa nga maanḓa. Mudzimu uri mini ngaye? Vhathu vha Mudzimu kha ri shanduke mani. Khou tou humbelana nga ano matsheloni. Arali a huna tshithu tshine a nga pfi ri nga vha fha tshone, ra ri ḓo vha fha. Zwe ra kona ndi zwezwi. Vhaṅwe vho bvisa dzitshelede vha sala vha si tshena tshithu, vha tshi khou itela muya wavho mukomana wanga. Nga ano matsheloni ndi khou tou vha humbela, ndi khou tou vha humbela. Tenda uri muya wau u rembuluwe. Tenda muya wau kha Jesu nga ano matsheloni. Ho bva dzitshelede dzi tshi khou itelwa muya wau. Iwe uri mini nanga ivangeli? Thank you.